Kaya yung... Sana kaya yung 5. Umuwi ah. Ayan guys, andyan na sila. Hulihin ko na sila. Kanina kasi pinakawalan ko eh. Kasi gusto ko i-video. Tika lang. Tika lang, tika lang. Pumasok na sila guys. Pumasok na sila guys. Muntik na. 'Di ba? Ulam na dis. Ulam na dis. Ulam na dis.